Je m'appelle Romain Després. J'ai 32 ans. Un appartement trop grand sur la rive gauche. Un poste de conservateur adjoint au musée d'Orsay. Et depuis 7 mois. Une blessure qui refuse de cicatriser. Ce soir du 17 octobre. Il pleut comme à la fin du monde. Le chauffeur Uber qui m'attend devant le musée s'appelle Nolan. Il est vietnamien. Ou du moins c'est ce que dit son prénom sur l'application. 28 ans selon la photo minuscule. Sourire timide et regard qui semble toujours chercher quelque chose derrière l'objectif. Je monte à l'arrière sans un mot. Il ne dit rien non plus. La pluie martèle le toit de la Peugeot 308 comme des milliers de doigts impatients. Nous roulons déjà depuis 10 minutes quand je remarque qu'il ne suit pas l'itinéraire proposé. Vous prenez le chemin des écoliers? Je demande. La voix lasse. Il ne répond pas tout de suite. Puis, d'une voix basse, presque murmurée. Je voulais vous voir encore un peu. Mon cœur fait un bond si violent que j'ai l'impression qu'il va déchirer ma cage thoracique. Je le regarde dans le rétroviseur. Il me fixe aussi. Et là, dans ses yeux noirs brillants de larmes contenues, je comprends. C'est lui. Celui que j'ai embrassé dans les toilettes du bar de la rue de Birague il y a 7 mois. Celui qui est parti au petit matin sans laisser de numéro. Celui dont j'ai cherché le visage dans toutes les rues de Paris depuis. Nolan. Il gare la voiture sur le quai de la Tournelle. Coupe le moteur. Le silence qui suit est plus bruyant que la pluie. Je ne savais pas que c'était toi. Ce soir? Murmure-t-il. Quand j'ai vu ton nom Romain Després, j'ai cru que j'allais m'évanouir au volant. Je sens mes mains trembler. Je ne sais même pas si c'est de colère, de soulagement ou de peur. 7 mois. Nolan. 7 mois sans un mot. Tu t'es volatilisé. Je sais. Tu sais? Il se retourne enfin complètement. S'agenouille presque entre les deux sièges avant pour me faire face. Son visage est si proche que je sens l'odeur de son shampoing mêlée à celle de la pluie. J'avais peur. Romain. Peur que tu changes d'avis au matin. Peur que tu me vois vraiment. Peur que tu découvres. Il s'arrête. Ses lèvres tremblent. Que je découvre quoi? Il baisse les yeux. Puis il souffle. Comme s'il se jetait dans le vide. Que je suis séropositif. Le monde s'arrête. La pluie continue de tomber. Les phares des voitures passent en traînées floues sur le pare-brise. Mais dans l'habitacle, il n'y a plus d'air. Je ne dis rien. Je ne peux pas. Il reprend. La voix cassée. J'ai été diagnostiqué il y a 3 ans. Je suis sous traitement. Charge virale indétectable depuis plus de 2 ans. Mais cette nuit-là, quand tu m'as embrassé comme si j'étais la chose la plus précieuse au monde, j'ai paniqué. Le lendemain matin, en te regardant dormir, je me suis dit que tu méritais mieux. Que tu allais me haïr quand tu saurais. Alors je suis parti. Comme un lâche. Je sens une chaleur brûlante monter derrière mes paupières. Pas de la colère. De la douleur. Une douleur immense. Ancienne. Qui attendait d'être reconnue. Et tu crois, je murmure. La voix rauque. Que c'est à toi de décider ce que je mérite? Il relève la tête. Stupéfait. Romain. Tu m'as laissé seul avec le fantôme d'une nuit. Tu m'as laissé chercher ton visage dans chaque passager. Dans chaque livreur. Dans chaque inconnu qui avait ton sourire. Et pendant ce temps-là, tu te cachais. Tu te punissais.
Tu me punissais. Il se met à pleurer. Sans bruit. Les larmes coulant sur ses joues comme la pluie sur les vitres. Je suis désolé. Je tends la main. Je touche sa joue. Sa peau est glacée. Moi aussi. Je suis désolé. Je dis. Désolé que tu aies cru que je te rejetterais. Désolé de ne pas t'avoir cherché plus fort. Désolé que nous ayons perdu 7 mois. Il attrape ma main. La presse contre son visage. Tu ne me rejettes pas? Non. Même en sachant? Surtout en sachant. Il ferme les yeux. Comme s'il avait attendu cette phrase depuis toujours. Puis il murmure. Presque inaudible. Je t'aime encore. Je n'ai jamais arrêté. Je ne réponds pas avec des mots. Je l'attire vers moi. Par-dessus le siège. Maladroitement. Désespérément. Nous nous embrassons au milieu de la tempête. Au milieu de Paris indifférent. Au milieu d'une vérité qui aurait pu tout détruire et qui, finalement, nous sauve. Mais la vie, la vraie, ne s'arrête jamais au baiser sous la pluie. Quelques jours plus tard, nous nous retrouvons dans mon appartement. Il est nerveux. Il touche à peine au verre de vin que je lui tends. Il faut que tu saches quelque chose d'autre, dit-il. Je me fige. J'ai un compagnon. Pas officiel. Pas déclaré. Mais il existe. Il s'appelle Victor. Nous ne vivons pas ensemble. Mais nous nous voyons depuis 1 an. Je sens le sol se dérober sous mes pieds. Tu couches avec lui? Non. Pas depuis 3 mois. Mais il ne sait pas que je t'ai retrouvé. Il ne sait pas que je t'aime. Je pose mon verre. Très lentement. Tu comptais me le dire quand? Ce soir. Et tu comptais lui dire quand? Silence. Puis, d'une voix minuscule. Je ne sais pas. Je me lève. Je marche jusqu'à la fenêtre. Dehors. Les lumières de Saint-Germain scintillent comme des larmes froides. Sors. Romain. Sors de chez moi. Nolan. Il se lève. Tremblant. Je vais le quitter. Je te le jure. Tu l'as déjà juré à quelqu'un d'autre avant moi. Il ne répond pas. La porte se referme doucement derrière lui. Et moi? Je reste seul. Face à la nuit parisienne. Avec un cœur qui saigne à nouveau.